Oke, ADB sudah kebaca. Nah, lanjut kita masuk ke tab root pack. Oke, root pack. Apanya langsung modal ngerestart. Langsung masuk dashboard. Proses routing. Jalan. Rebooting. Lanjut kita pindah ke tab info. Masuk ke service. Ketik imei sesuka-suka Anda. Nomor HP boleh, nomor KTP boleh. Nanti jangan nomor rekening. Oke. Yuk kita lihat sudah root kah? Ya, susunya ada ya. Oke. Mousepad ngajak gue ikut dengan Oke, ini sudah sama dengan yang sebelumnya 5942. 5942. Oke, done. Bye me.